We also wanted to learn, share and connect with our cousins from outside of our rohe. Like even though our focus is here, we, you know, we wanted to look out and see what's happening um, nationally as well. He wānanga i te oranga tonutanga o ngā tuna e haere ake nei. We're holding the Tuna Symposium because it creates an opportunity for all of the kaitiaki who are doing work along our awa to come and share their projects and then we can see who's working on the awa and learn and connect and share with each other. Ko Erina Wātene tētehi o ngā kaiwhakahaere mō tēnei wānanga, kia whakakotahi ai i ngā tohunga tuna kia whai i te anga whakamua. So we have three species and one of the species is considered at risk and decline, so that's the longfin tuna, but the shortfin is plentiful and then we have the Australian longfin here now as well and that's doing okay as well. So one of our tuna species is, um, needs extra support and help. Mēnā whakaaro ana ahau he Māori ahau, he aha ngā mea tino ka tino whai i taku Māoritanga? Nō reira, me āta whakarongo ki ōna reo, ā, hei pupuri ēnā kōrero, ā, kia whai atu ēnā kōrero ki roto i ngā huihuinga, pēnei ki tēnei. E kī ana te kaitarawhiti o Tūwharetoa, a Te Māpi Simich Pene, ko te kura huna mō te oranga o ngā tuna, ko te awa. Ko te āta titiro, ko te āta whakarongo ki te reo o te awa. Koina te tino i tēnei wā. Ā, i hopungia tēnei reo ki roto i ō tātou nei hinaki e pā ana ki te tuna, ki roto i ō tātou nei tau mānea, ā, e tirohan, e, e tirohia ana i ngā, ngā piriwai me ngā ngāngara iti kei roto, ko tēnā te reo o tō tātou nei awa. Hei āpōpō, ka haere ngā tohunga tuna ki Tūrangi ki te kite i te pūtake o Waikato Iti. Ka whai rātou i te rere o te awa i ngā rohe o ngā iwi, me te ako i ōna kōrero tuku iho, ā, ka wānanga hoki i ngā huarahi hei tiaki i ngā tuna o te awa o Waikato. Tuna for us is it's part and parcel of who we are. One, it's part of our identity. Two, our survival depended on it. Our tupuna survived on the tuna. Without the tuna, we wouldn't even be here. Mena horekau he wai, horekau he kai, ka mate. Kei te pōwhiri ngā tohunga tuna i ngā rangatahi kia noho hei tiaki mō ngā taonga nei. Maioha Pānapa, mā Aukaha.